Club Junta, Bwanji konse building kuli better apatu Africa. Ndakubweretserani nkhani imene ili mkamwamkamwa. Anthutu akusukuluza mkamwa, anthu akulankhula, kulankhula kochita kumveka kuti kulankhula uko munthuyu sangamumverenso chisoni. Aphungutu a DPP, angakhalenso mamembala a DPP enanso ndi a MCP, sakufuna kukhala mbali ya Chimwendo Banda. Chimwendo Banda ndi munthu mmodzi amene anakhalapo nduna ya boma lino komanso mchipani cha MCP ku local government uko. Udindo umene ali nawo Ben Phiri uja ndi umenenso unali ndi Chimwendo Banda nthawi imeneyo MCP ili mboma. Koma aChimwendo Banda amaphankiranso kwambiri zinthu zina, makamaka amakondanso kukhomerera anthu ena amene iwo samafuna ndithu kuti awaone ali pabwino, ndipo akakhomerera choncho amakhala ndi anthu awo omwe amawabweretsa kuti alowe m'malomo. Ndipo ulendo uno pezeka kuti iyeyu ali ndi mlandu ku khoti, koma pa mlandu yake angakhale mamembala ena achipani cha MCP sakumuyikira kumbuyo, sakuyenda naye limodzi, akumutalikira kamba kuti munthuyu anali ndi mtima woyipa kwambiri. Abale ndi alongo, apa ine mawu anga omaliza kwa tsiku lalero akhale onena kuti kumaliopa mawa, chifukwa amene analikonzalo analibisa. Ndeno tamverani zonse zimene zalankhulidwa umu ndi andale ena akuluakulu mdziko muno, ndipo musayiwale kupanga subscribe, share, comments. Zikomo kwambiri. Dziko lino ndi lathu, ndipo whether one likes it or not, koma this country belongs to Malawians. Koma mdziko muno mumakhala anthu ena ake oyipa mtima amene ndithu chifukwa choti apatsa mandate ndi amati, "A basi, nemene ndatele mundafika, ndipo ineyo I'm untouchable. Nobody can tell me what to do." Zimene zizi zitiphunzitse phunziro mmene Richard Chimwendo Banda atalangikire, chifukwa Richard Chimwendo Banda, he will rot in jail. Milandu ya Richard Chimwendo Banda ndiyochuluka kwambiri. Iyi ya attempting murder sikuti ndiyokhayi ayi. Richard Chimwendo Banda amatuma anyamata adzikwanje mulilongwe ndikumakhapa anthu ochita ma demonstrations, ma civil servants, ndikumafuna kuopseza anthu amene akudandaula pa zimene anthu akuziona kuti sizikuyenda bwino. Anali Richard Chimwendo Banda. Nde enawa akamabwera nkumapanga ma press briefing akuganiza kuti polisi iopa. Polisi panopa yapatsidwa mphamvu. Even boma lanena kuti inu apolisi mukampeza munthu atavala makaka a DPP ndikulemba kuti mwana wa adadi, akuzunguza kapena kukuzunguzani inuyo apolisi, mummange. Mwaziona zikuchitika, kusonyeza kuti boma la DPP lapereka mphamvu ku polisi kuti do your job, and of course of which they are going to do their job. Maona, eh? Do your job, apangadi ntchito yawo apolisi. So tisiyanitse pakati pa DPP ndi polisi. Ngakhale DPP ikulamulira boma, koma DPP si polisi ayi. So mai Jesse Kabwira akatuluka ndikumati, "Ayi, ayi, atimanga, atipasa mphamvu," mphamvu zake ziti? Kulibe kuti inuyo mudzalowanso mboma, sizidzatheka. You have never won the election since 1994. You will never win election in this country. Sizidzatheka ayi. Mwaona, eh? Palibe munthu amene angakuvoteni. Taona ninuyo kulowa Shire, for example, kulowa Shire mulibe ngakhale MP. I think also even councillor you don't have, eh? That means telling you kuti inuyo you are finished. Anthu kukukanani, ngakhale amtundu wanu omwe kukukanani kuti aChakwera, olo muli amtundu wathu, koma pampando apa mukuchoka. Mafumu achichewa amene ankapanga ndale, kampeni, kumapangira aChakwera kuti iye, ife wathu ndi yemweyo mchewa nzathuyu, kuyiwala kuti president does not mean kuti pakhale mchewa, mulomwe olo chani, koma pakhale munthu amene ali nkuthekera kogwira ntchito yotumikira dziko, chifukwa upresident supanga belong ku mtundu ayi, umapanga belong ku dziko. Mafumu achichewa amene amakhala akupanga kampeni kumanamiza anthu, "Hey, achewa tilipo 14 million," since when? Kuliononga dziko, kuligawa dziko, kulisongoneza dziko, zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Lero Richard Chimwendo Banda ali ku Maula Prison, akunamizira kuti wadwala msana. Msana adwala liti, poti mparliament amakhala bwinobwino ndikumayesa kuti adziyankhula, mwina mwake zina zake zizikwiririka? Milandu ndi yochuluka ya Richard Chimwendo Banda, maumboni ndi ambirimbiri. Richard Chimwendo Banda, ngakhale Talakadula yakudziwa kuti zimene ine ndikuzionazi ndi chifukwa cha Richard Chimwendo Banda. Izi zitiphunzitse ngakhale achinyamata mu chipani cha DPP: musalole ngakhale nduna ya mtundu wanji ikugwiritseni ntchito, chifukwa odzavutika ndi inuyo. Mudzasiya mabanja anu, mudzasiya ana anu, pamene nduna ichi idzakhala ili yapolo, yathawa, mmene anathawira Stephen Kayuni. Lero tikumamva kuti, ngati ziti zoona, kuti a Daudi Selemani awo anali amaka, excuse me, asuntha kaye, kaya ali mZambia. Mwaona, eh? So anthu amene achakuti iwe akugwiritse ntchito, ndiye akakugwiritsa gwiritsa ntchito, then ino iwaja azidzathawa, iwe nkutsalira kuno kumamangidwa pati ulibe ndalama. Zimenezo achinyamata a DPP, akapezeka wina aliyense ozungulira mutu, musalole, munkane, muzirayi sizitheka, because tili mu dziko loti lisinthe zinthu. Even ngakhale president wathu wa dziko lino zibwana sakufuna. You can even see his face, you can even listen to his speeches, you will see kuti this man is dead serious. APM sapanga nawo zibwana. So ife tisalola achinyamata kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Tiakanire, tawuza kuti ayi, chifukwa anthu andaleyo, they want to use us for their benefits, agwiritse ntchito ana awo. Maone, ndiye pali ena, ayi, atipanga mademo, eye, mwakuti mwakuti. Kodi nthawi yopanga mademo inali inoyo kapena imene amalamulira Richard Chimwendo Banda? Because ulamuliro wa Richard Chimwendo Banda unali wankhanza, koma amatuma anyamata adzikwanje kuti akatikhape. Ndipo iMCP akafuna mademo, adzitenga ana awo ndi azibale awo kupita kunsewu. Ife sitikupanga nawo. Chimanga anthu akulandira, Mulungu akugwetsa mvula mokomera ufumu umene Mulunguyo waukhazikitsa kuti ufumu woyenera kukhala ndi uwu, ulamulire dziko linono. Ndi chifukwa chake lero mvula ikugwa bwino, anthu akutsala chimanga, akulandira, azidya pamene akupita kumunda, zinthu zikuzilongosoka, dziko liziyenda bwino, wina aliyense azikhala moyo onena kuti tili mu dziko lathu. So to talk of Richard Chimwendo Banda, zonena kuti akuyenera kulandira chilango chimene iye anachita, machimo amene iye anachita kuchitira mtundu wa anthu. Munthu sungamutenge mnzako ndikukamponya muthumba, utamumenyamenya, kwamuyika pafupi ndi madzi kuti ng'ona ingotuluka imukoke. Ayi, ni nkhanza zoyipa kwambiri, simply because unapatsidwa mandate ya 5 years. Mu 5 years chinthu kuzunza anthu onse amene ali mdzikomo amene anakuvotera, ndikuwapha anthu ndi njala, kusowa kwa mankhwala, zintchito kusowa, dziko ndikumafika popweteka, anthu nkumadzimangirira namanena kuti ndikuwongola mafupa, tikuphinya chithupsa for 5 years. Tadzala mtengo umene uine ndi amumbawu, chaka chamawa tidziuthirira kuti umali upene zipatso, niyo mudzidya. Kutitenga ngati ana kapena ndani ife? Lero lonzanu wangobwera ndi mtengo omwe sanadzale, wangoyambapo within 100 days, koma zinthu zingapo kuoneka kuti at least ibe zili bwino, eh? Nsanu APM sanathe ndi 100 days mu office, mwayiona imeneyo? Koma you can see kuti chimanga, feteleza, anthu akugula. Munayika chisankho mu September cholinga anzanu akalowa mboma avutike kubisa shuga, eh? Lero a Illovo auzidwa kuti shuga zikhala bwanji, tikulandani ma license. Okha atuluka, iye atapanga shuga okuti ndithu atikwanira mpaka na nyengo ya mvula iti. Shuga anali ali kuti, eh? Ndinu anthu akhaza kwambiri. So you are a broken system imene ife tachotsa mboma ndikubwezeretsa system imene imayenera kukhalira ya chipani cha DPP ndi boma la Professor Mutharika, kuti zinthu mdzikomo zipitirire kuyenda bwino. Ndipo ine I bet you kuti zinthu mdziko munomo zikhala bwinobwino. We don't need Malawi Congress Party in this country anymore. We cannot have them anymore, because these guys ndi anthu okuti alibe mphaso ya utsogoleri, sangalamulire dziko lino, sizingatheke. Dziko ili limayenera kulamulidwa ndi anthu amene ali ndi humanity komanso akudziwa kuthekera kokhala ndi utsogoleri wa dziko. So we need people like achina Ben Phiriwa, achina Jean Mathanga, akudziwa zimene akuchita. They are fixing what was broken by Malawi Congress Party. Koma they are not even going ku ma press briefing kuti ayi, ayi, tapezatu mafuta, hey, achanja oh. They are just doing their job. Maone, tatiye tigwireni ntchito, tasiyeni a DPP agwire ntchito. Maone, agwira ntchitoyi ndithu, zinthu zitheka mdziko munomu, zambiri zichitika. Mafuta ndi awa, kumati bola kuti kalowa ma filling station mukuti ayi ndithu, anthu akuyesetsa pang'ono pang'ono kuti zinthu dziko muno zitani? Zitheke. Ndipo zitheka, zimatheka. Atu ena mmatiya sizitheka, zinatheka. Atu ndi zotheka. Kuone iya APM sangawine, iye mwakuti mwakuti, zinatheka atu, chifukwa zimatheka. Chiganizo tinachipanga pa 2024 pa 10 June mu nkhalango ya Chikangawa kuti enough, simungamatiphe ndi njala, anthu mafa mzipatala, kusowa mathandizo, ndikukapezeka kuti munthu akafenso pa ndege, imfa yosaoneka bwinobwino. Zithekatu. Ena alowa, ena to alowa, kaya tilowa mu Dubai, tithawa mu Dubai kukabisala, tizapezekatu chifukwa zimatheka. Club Junta, building better Africa.